Plan inisial semper tabata pa zorg pa tur dòkter di kas tin un POH. Aki dia 3 di novèmber e promé opleiding despues di hopi aña ta bai start atrobe. E dòkternan di kas ta pidi pa un POH, dus vooral esnan ku tabata tin un POH kaba i a pèrdè nan POH pa X motibu, ta pidi ku nan kier un otro POH pasobra nan sa ku ora ku e POH t'ei, nan ta tuma over e parti di e malesanan króniko i asina einan nan tin mas tempu pa dediká na e acute zorg. Anto esaki ta algu hopi importante pasobra e dòkter di kas gewoon no tin e tempu pa atendé ku e pashèntnan ku tin un malesa króniko pasobra e no ta un konsulta di dies minüt ku bo por hasi. E POH si tin e tempu pa hasi esaki. Huntu ku mi persona i mi teamleider nos ta 32 POH inklusief e POH GGZ-nan. Dus pasobra awoki ya nos tin e diversifikashon, nos tin ku papia di POH-S, dus POH somatik ku ta esun ku ta atendé ku e malesanan króniko i nos tin e POH GGZ-nan ku ta esun ku ta trata di e malesa mental.